Tunia kahin seinom chu ahile, mi tamtah in Kuki Inpi in Kuki sunga tribe jouse custom chondan khankho nasei pouve. Tribe thum le li a bou nasei uvin, adang adang nasei pouve ti hi mipi in lunggel tampi sel nahin bol un. Tunin Kuki Inpi Custom Chairman Secretary in Kuki Inpi Assembly a kona custom chondan ho vettohna ding ahin, Kuki nam sunga chondan ho, Paite tribe ahin, Hmar tribe ahin, Zou tribe ahin, Simte tribe ahin, lunggel, loi le gol ahin, custom tuh ho ahin, khang lamkai ho ahin, tribe lamkai ho ahin, kihoupi thei, kimutopi thei chan akimutopin, amahon asei dungjuijun, malai pu le pate khanga chu Kuki nam khat ihinau, chondan khat ihinau chu akibangin, ajeh chu khochen lama jong, khodan jong akibangin, inchen lama jong, minu mipa kivaipohna dol a chenkhom dan, kivaipohna kibangin, chanu chapa jinei teng le mou kidoh dan, kichen dan jong akibangin, numei man jong, numei jinei nikho a lungkai dohna selpi kiti, selgol kiti ho jong akibangin, hijongle Christian khang ahung hi phat in, keiho Hmar tribe, Zou tribe, Paite tribe, Simte tribe ho hin pu le pa chondan khel jep angai e katiuva, numei man neh talou ding ahi. Christian hin toh kitoh a, nupa ipu kicheng teni hi kihettona dinga sum le pai a kilah ding, man le mol umsah talou ding, nupa ipu kijontona dol a, kihettona dol a, aman atam alhom themkhat um jongle, sum le pai a themkhat lah ding. Nupa ipu an neh khom, so khom bolna ding, man le mol themkhat lah ding, ti ho hi kachepiu ahitan ahi ti hi, sopi Kuki tribe sunga tribe dang hon asei thupi pen chu ahin, tunin keiho chanu khat ajinei ahile, aman 300 kila loi, 500 kila loi, 3000 kila loi, 1000 kila loi, kichentu kihetna in kalauvin, kidana ho avang, mankhumsa custom dol a kichengto theilou ho, mankhumsa jana kida jong kaumun. Hiche bana chun kidana lahbe jong kaum thoun. Numei mona hilouva, pasal in noise man le muda mana, vettom mana ada ho chu asang jep in kakidauvin, asang jep in kabolnauve ti ho hi sopi hon geldan, lunggel nam khat hina a Kuki Inpi Custom Chairman Secretary koma lunggel ahin seiu chu ahin ahi. Ahinla Kuki nam sunga, any Kuki tribe, ahilou ahile Mate tribe, ahilou ahile Tharu tribe kiti ho hin pu le pa khanga pat in chondan khandan hi kiletsahna, ahilou ahile kichungnun chuna ti tobang khat in hinkho namangun, hiche jeh hin lunggel in kibang thei pouve atiuvin ahi. Hiche toh kilhon chun pu le pa khang laiyin sel le loi, man le mol chedan ana kibang jongle, tun keihon Christian khanga kakhel u ahitan, nahon nakhel pouve ti hi amaho deidan ahin ahi. Hiche toh kilhon chun eiho Kuki nam sunga Mate tribe le any Kuki tribe, Thadou tribe ho hi chena lhungpi ivetna ahile, Vaiphei tribe ahin, Gangte tribe ahin, Sela chete ahiuvin. Sela chete lah jong hin aman tam man lhom umun, Gangte te in sel thum a kana che pan uve tin, tun sel nga gei in kache uve ati kit un. Vaiphei te in jou 10 kahe atiuvin, Thadou tribe sung hon jou 10 kahe atiuvin, jou sagi loi aumin, jou get loi aumin, any Kuki a jong jou sagi loi, jou get loi aumin, Mate a jong jou get ahin, kala a, Phunggol a ga het theina dingin Chongloi Hangsing jong jou sagi ahin. Eiho Kuki society sunga sela che ho chondan hi akibang lou atamin. Tuni in pu le pa ten ana chepi akibang lou ho lah ahin, mantam manlhom um jong hi mi tamtah in deimona lunggel jong ahin seijun, ahinla athupi pena tunia kasei nom u chu Kuki Inpi Custom Chairman dinmuna kasei nom pen tah chu ahile, pu le pa te in lungkaidohna selpi seh seh jong chu tua sopi tribe Kuki sunga tribe dang ho in manna talou a hinkho Christian chonna dol a achepi ho toh iga vet kah ahile, eiho a sel khat seh seh jong chu amantam ahi nai. Hiche vetna ahile, hiche atama tam pen ahivangin tuhin, pute pate chonna jui lou a chanu khat jinei le lunghan man le thangtom man a dangka lakh khat nan khum diu hi, lakh ni nan khum diu hi, lakh thum nan khum diu hi tia custom jui lou a iche ho hi adih tapoi ti hi kamudoh doh lou ahin, kida man jong ahitabang chun sel a hijat na nada diu hi, sel khat na nada diu hi, sel ni a nada diu hi, sel thum a nada diu hi ti custom dol a pu le pa ten chonna ana sem ho chu jui talouvin, dangka lakh nga a nada diu hi, lakh thum a nada diu hi, lakh ni a nada diu hi, lakh som a nada diu hi ti ho hi inam u kitomona le inam u setna le inam u lunggel kibah louna pen chu ahi khatan. Tunia kipat in aja jouse le angai jousen lunggil tah in nagel un lang, pu le pa te in custom achepi dinga ana sem ho hi hoisel in jui u hite ti chu temna le taona kahin nei hon ahi nai.